بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه ومن تمسك بسنته وهديه إلى يوم الدين. بعد ولو بفولو لنين على تولا منسومي علون قاتلهم نيما لا منسوتي أكا نيما دافع البيما أكا نيما كركرين ودي فنان tongondi molma badalla kisoni nemo lala kilariya mo baye muhammad ani muhammad la dimbaya nyimalu ani mo atero lukono ina take kandalati kan numero ke silo la te kilanyima e silo mintu ibulu badi wol bide bilo mo me karoti di foloti nakacha be lola wodin karale kan bi dunia molu mume be ibe lungu bunya kan lungu mi ya lonko ikafatere ko do kulalu la lungu do kulala lungu dunia be bi ibe siri be wolungu le bunya kan bunya nya mi ya lonko ninga se mo hakilo murundi ku kan dino la karola dino emine fo do kulalla koto dun dino emine fo kalun kere do kulalu ye bal dino fo jato ka do ko jibe nyaadile woto nin alla kacha be taral lorin wodin krale kambi be folola komansata la ya fo nyamin akokila nyima e ko waqul ite muhammad afo moli ko i'malu alido ko ke fasayara Allahu amalakum alido ko minki ala bajelale wa rasuluhu ala kila bajela wal mu'minun tongondi molu fanambe bajela woto man satallala ya marolo minyinti kadi muhammad la sallallahu alayhi wa alihi ko ay molu ya mar koy se do ko ke woto do ko madama nyinno mu ala chodiroti alqur'ano kono andon asiya tabak alqur'ano kono akalimane ya aka bambandi nindo ko walla alladhina mulu min amanu ilimaniyata وعملوا الصالحات يكوني مالك بعد يقولوا دوكو ولم كوتي ميا لونكو من ست الله آدم الدين دا ولا كما أي آدم الدين دا نين كما سكدو كولاتي أمان آدم الدين دا نين كما سكدو كوبالوتي وتدوكو atele mu faram fanso ti fulatema mo mi ya lon ko mo sobe lomu wolum do kulati atano wolum mo mi man sobe ya اذا العمل دوكو هو الفيصل الحقيقي بين الانسان الجاد والانسان الخامل atelem fenti mi ya lon ko ka faram fanso ko nyimmo kendo nimmo mo kurungo tema do ko atelem faram fanso ti adama dingu mi ya lon ko ya mari la kumo moy anim min mala kumo moyti do ko atelem faram fanso ti kafolu tema minnu kuninta anin kafolu tema minnu man kunin doku atelem faram fansoti motema mi ala la kumo moy abara taala anim mi ala la kumo moy amam barala ala ko ate ala kalta alansaro marila ko adama din kanke mume be la fi khusr ibebe kasaro le kono adama dingo bele be kasaro kono
ay istithna'u ke minna jenketa minni wo kasaro kora minnu bondige wallam jamalti illa alladhina amanu wa amilu salihat fo adama dingol kono de minnu to ngonditate alala inata bara ku nyimala woto woli bota kasaro nyin kono le woli bota tiñaro nyin kono le woli bota jalayro kono le modu ni bota kasaro kono ikata ribhol kan ganyele kan woto alaka fo damin toko fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin ila julaya ganye man taraje wala mi labbali wo me fenke nafale man taraje di man nak kanda jongoluti wala jamaluti molu minni ya lonko lam yu'minu wa lam ya'malu lam yu'minu iman limaniya wa lam ya'malu iman nabaru kafana woto adama dingol lebe kasaro kono illa alladhina amanu wa amilu salihat famin barat limaniyati barata kunyimala wobe kola watawasaw inata wosi nyoye watawasaw at-tafa'ul iwosi tanyoye bil haqq to nyala watawasaw iwosi tanyoye bis sabr sabarola nyendin kra adama din kili wokele niya tara hakilo le bela andunga doya ta adama dingo kono adama dingo mimman hakilo soto ntol adama dingo le kafo molu minne ko hakilin tangol lo meti ngaje ko hakilo ka do ku ko minna ka mo bondi ko min kono ate hakilo ma bondi no kono ga ba hakilin tangol woto adama din hakilma ni ngay korosiro ke nyimbali wala do kula nin do kubalo faram fanso min be tema abe bankeri ne kotilo be bankeri nyami alita ma hani kawandi tije alita duniya kono ban aliye duniya molu jibe yela bankolu lo nyami malaika man naji nin asa New York lo malaika man naji nin asa London lo malaika man naji nin ase Paris lo malaika man naji min se Stockholm lo malaika man naji min ya lon ko ase Moscow lo malaika man na min ye Tokyo lo malaika man na min ye New Delhi lo malaika man na min ye nyin dunia sate balu sate lorim balu lo wo malaika man na bal adama dingol le do kuo keinalo woto adama dingol insanul mutaqaddim wal insanul mutakhallif adama dingo minka yiriwa anin adama dingo minka ta koma nta fola kol insanul mutaakhir hani ni ko momin leti ta natal wala yatine ka leta bar mimbe sino la belari amambo anoto faram fanso mimbe wonin adama diw min nyabe lerin abe kunindi abe kol ke kan do ko mu faram fanso ti tema ila satelu wala kay tandiko nyin satemo molu minni nyin satelo wolle ala la kumo moydo ko la karola katambimo kotem la minnu mela satelu lono minnu mela satelu lono iman ala la kumo moy niya moy i balanta ala la kumo la andu madame balanta ala la kumo la woto do ko la tine natijatul amal do ko la tine abe bankela do kula luleya katambi do kubalo la woto bi mu nunnati lungo mi ya lonko do kula lula lungolom ima fo kawandi lalu ima fo diyamu lalu ima fo ko hakil diyari ngolu ima fo ko nen diyari ngolu bari adama dingol minnu kata do kulalu ti ila lungolom biti ala li nyawuli bang ali dunya jibe sate jamala bije malaikol nate sate min dada moli ngin dunya kono mugitama jamala bije mi alon ko ala nuhudo ala wulo ka bo si noto malaikol le tekte ka fo ka wuli alna do koke
atekeri bal adama dingol minnu mu do kulaluti andi e moyroke ala la kumola ye fahamroke adama dingola na sababu la nyin duniya kono ko anatale ale enke mollati banko kan linastamiraha nyin kamman se banko lo wodi e do ko kele andun hanimbe bimin kono ibe do ko kan wonni molu te kanyen na minnu man do ko ke wonni molu te kanyen na minnu kamina nen kolongo wala mkuoti nyin duniya balu nyin rahman nemo min ala ya kere kere ayadi adama din kanke mu me bella duniya kono ni te baluta wo rahman nemo kono anyente futanilla damin imam futaje man satalla man haji so je katwa ay hakilo dilale ay nya dila ay nengo dila ay miro dila ay singol dila ay sembol dila woli nyante do kunde nyin kamme sela banko marano isela bungolono faram fanso be mo fulo temale min kala bungol lolo nyami alon ko hana murim so bungo kenole woni min kala bungolo ka boko saya batudula man wosi ayatara fututa adingol bije wol bina dingol sotola ateko saya batudula doron akawale dada men ye nyimbu njambalo e satello ikafale kon kafanya min bar ni fata e lorol min ke wo lorol ka tujele andum wala mu anyati min no nate tol kom kola wali faransina ko nyin kontine e do ko ke ko nyanta kala nyami woya tinna moli betaka bankol be wulin kan kata santo ntol muslimo lu jama basa kon tol fata fingolu mbe dinkra min to mbeta kan duma ke kende ya min bije na lonna lu inyanta min yitandila molu lay bika wo yitandila de imanya min yitandila molle ka wala yitandila inyanta kala expertoti khubaraoti kuol min to wala min rahman nemo kono folo wo kola lakra nemo sina bari yaka wandi lage dawoda yelonna bage dawoda amari takhassuso ke ay kere ko ke londo ko la ko mi ya lonko ate famu nene te futala no woto ay namuron ay tandi molla ghaibiyatulu ayalon argana sujelle biye ayalon jahannama sujelle biye ayalon kaburo kono munkar nakir nate kameneke ayalon ne isa foko tonya ate famu tata gele hani ate man taje bari sa foko tonya ay kitabo min karam wo kitabo min ya safa wo fanan taje wo fanan man taje wo tete bela kafutano warandila londi ka londo mi ya lon ko ni yininka itete fem fonno je fodan kenya da malum woto ngalimane en ko lakra bijele ngalimane en ko kaburo bijele ngalimane en ko sirati bijele ngalimane en ko jahannama bijele ngalimane en ko arjana bijele andi be lorim purun tolle ye wo kanyanta lakra londo tole bar ngin duniya men be balurin akono nyanta nganna bungol lo nyami nyanta wolon nale nyanta na baluo topotole nyami nyanta wolon nale nyanta na dimbayalu kulule nyami nyanta wolon nale nyanta mfango jarale nyami nyanta wolon nale andu nyinkolu kilinti je min se timmano ni atara do kuole manke do kuole nyanta kala nyinkama adama dingo sa fango no nyinkama adama dingo se kilinda mabatu mimu alati barni atara item inyantela domoro topotole ma topoto womi konolati ila sidifano inyanta topotole ima topoto womi la sutura ramolati ila bumo inyanta lola no ima lono womi la sabati dinkiralati molu minni nyinno wolle ka keye wollo mila alati alata la kola alila mai alquran wala bang ay adama dingo la kenya itandi nyamin kulu dantantu wala kuma dantantu ako hey altol adama dingo arrahman nte alalom nema la mansoti adama dingo be matu
kabirin duniya data kana fombe bi min kono nemo min ala ya kere kere duniya kono ayada adama dingo bele tu bari rahman nemo adama dingo te tine sotole ge nin amam do kuoleke adama dingo ta sotol no nin amam baro leke adama dingo ta sotol no nin amam karande pour asesilo ge no nyame karamo min se sambayla balu ka karama dila bunya dila wala feseyate karamo min ke kun kono amanta fendile duniya kono foke ke kaburu lonnati doron jahannama lonnati aragena lonnati sirati salo lonnati kawsara dalo lonnati naam nyudu fennati min ya lon ko kuso torino lomu dankene yakan ko ala ya folo koy bijele bari madama ala ya fo koy bijele ngamuta koy tolmu al iman bis sam'iyat kal iman ya ko la molu kamin moy li iman ya la dankene ya abinala barabanta ibe balu wala balu min kono pila karama e tibulu inyantale e fansun sitifano dai fango ye inyante fansun domoro sutondina e fango ye inyantale yela balu o topotono ifango ye inyantale ye fansun giyo bondino banko kono ifango ye inyantale lampore dano ifango ye inyantale bule fansun moto kono inyante fansun fole suwada nyinno mu balu o ti balu o mi ya lonko nemmin balu ta nyim balu sifa nyama i balu tale bu nyama ma bari man balu nyama ibe balu dale ido ya moma ala ko arrahman ne mala manso atelam mansoti manso min allama alquran aye molu londi alquran wala ama fodoron ko alquran ka karang bar alquran mu fennati min ka mosamba londo lekam mina mu londo ti alife wala ma suratul fatiha be tankale suratul fatiha kamin fa fahamle ba hani wata amalon aya karan doron aya qur'ano be tankale bakara ya mu me be tankale suratul kariya mu me be tankale naam aya be tanka bar fo akamin foje aya lon ba nin amalon woto londi tabulu alqur'ano fa wala karon hani londo do man din am bari karango asa karan non ako arrahmanu allama alquran ay alqur'ano ta ya ke londin dirrango ti amange karamo dam mati de kene o dianda le be wurla e karla alquran karamo mambet wo kari min kal qur'ano karam fa kan nyo senele ba wo kari min kal qur'ano karam fa ka don ko de dano afango yele ba wo kari min kal qur'ano karam fa sa afango jarano ba ako allama alquran khalaqa al-insan ay adama dingo da atelam ne mala man soti ay londo sambanan andun ay daro le kota ati alaba mu do kulalet ni atare mari mu do kulati tebe kelno do ku balo tinyari na mina ko be kandarin kate mari kan e mari wo mu do kulalet ite ba fola no nyaadi le ko ibe kandarin ne e mari la silo le ite be ka do ku allama alquran khalaqa al-insan adama dingo da mu do kuoleti ala fa jaato le woke barakabira nyin adama dingo da allamahu albayan ka kuolu bankendi ay adama dingo karandi wo fanan silangoto ilake ala da fa mati woda maman kanyam bari aye karandi le fanan ise futandiro ke mol la kuo mi yanu ka seke na fat ita fa se bara wola kana mol fatandi kula ita fa moy na wonyo ngo sambana arun alayka wabekele ngay be balati niya tare woke wato allama alquran khalaqa al-insan allamahu al-bayan ash-shams wal-qamar bihusban tilo anin karo ibeba ti ala fa jaato la mararo kono anin ala ko kenya kono ni adama de woni nin kami alquran hafigiya ni adama de woni ka miya mira foro da malum ala batoti ni adama de woni ka miya mira ke wuru tanti woda malum safo ban yin soro warata soro bunyarimba naam soro bunyarimba baraka min fu faya moyleba ash-shamsu wal qamaru bihusban minam tiloti minam karoti ibe nyaadi le faya wolon ne ba wan najmu wash-shajaru yasjudan
النجم لولو والشجر أنين تلولو أنين يرولو يسجدان كسبحاني يرول منو كوايه يرول منو بيكالو كتري كتولو كان والبيب سندم من ستلا يدا من يبوكي كان سيني آدم دينو دون يدا من كيبا كي كان نبا إبا دوكو كي كان نبا والسماء رفعها على يسامو تيكا أيا تيكا نياديلي منو مسامو فمو جاتوتي إكران تلبا يالون منو مسامو تيبا safenga ne birin Israel mirajina Jibril natale anin kila nyima ibota maka itata Baitul Maqdis e mirajo ke ka Baitul Maqdis kata sangoro lo kan santo barjanni bitala sawo se sango bunda kon jamalo mu intermu inte jama Jibril ni jama ni Muhammad jama yalki fo ala kale na ba ha e sango bunda ila aita ay karitari wala mu londo tiba wala mu londo tiba miya lonko adama dingo be titar la wala ko adama islamu nata ka wada mal sabatindi naam londo lo islamu nata ka sabatin bar wada mantede wo ka fo kono fale kam akafo don ka dum le kam akafo sidula le kam akafo bungo na soto le kam akafo domoro la soto le kam akafo jira soto le kam ite fo tanyunu mu mebelal ibe kala no mo ke mo bu nyaton ko ti nyaadile ibe kan no mo bu nyaade mo ti nyaade atara mim mu ira bu nyaati yow be fay karal na bankol be ka da sala dani bankol ti bankol be ka da sala dani bankol ti nyaton ko le selo ka kibiri ka fako wandi mo ko be nanyi kala na banko ka na bankol be wala nyama ita ta dawo dan na fada fillahi ne be farin jetem do kulal le kande ma ntoli bi ka do kuke الطامة الكبرى بمنتولة على كاليفون جاران ولا باتول المسلمون فو ملايكة ولا بناجيلة ننجاربا على ننكارو كبا نمين كوران تنياتون كولي كتي جارا منتولة دوكو بالو ليابا إكتا دوكو لاليا ntoli ben kuma cikal no nyaadi baluwo konon konni molu be kan rahman nemo kon atara ntol rahman nemo la karo sifr mbe mantara kuto yi woto bimu do kulalla lungolati amanke wuru lalla lungati adum bimu lunnati lungomi ya lon ko nyantan konkon na kannadalu konkon kol qari aka kenyame anada konkon kendeke ngafunti ngatanu do kuola ngalondo ngin londo min satin nga do ko sabatin nino ngalondo ngin londo min satin nga nasidifano dunno ngalondo ngin min satin nga digol balunu balundino balunya senola barikana si ibe sirin ite do kula ite amira londo le bebulu londo mi alon ko ben dawo famo jato ibe kardano andi ngenta don ko karalale londo le bebulu mi alon ko mburo a farinyo ita dadano ita bondile ita tula no ifamay alinga londo mimbe kala ngena fati na nyimbalo ko non se ko cikano ko modul ye ko cikanyame bi amudo kulalla lungolati baraman ke diam lalla lungoti de bi do kulalla lungolom andum alay nyinne fo kila e ko qul afo wa qul i'malu hay altul mulu aldo koke aldo koke fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun alanin alakila lima ne amolu balla do ko jelale banita basirin ila balwo mu mebe ya kashibe karango koto ya mira ko itemu ala la monyi malet ibe siri ila balwo mu mebe ya ka yiri ba koto ite amire mu ala la monyi malet ala la do ko wole woshibe karango lon ala la do ko wole wo yiro dondi ala la do ko wole te adama din fo dada silam nin akoy ko do ko ke ite katara siri ka ko ite do ko kel alo marin alama molu kandala kana nemo kan nemo mi yalon ko wolo mu kuningo nemoti yalon adama dingo ninga man kunin akamira ko abe minke kan wolo mu kunyi mati ayatar dum hani amanke kunyi mati abe ko na alfa ba shidiya jata kamemfu akwa jahalita akamoje mi yalon ko ngani wala basin ko na lafta ka ma ko wok anawo ngani ngo boje woka ba hanin tutentin doro alo wala kawando dangolati mo ni man kunin imam dunia ko bulandi
iman alqur'ano fango bulandi ite ka mira ko be kandarin ayatare te jamfarin kandol foka tambi alola alqur'ano fango la nyinya ala beteya ala funti ku nyima min nya ka getentin ala nginti ba nyima min nya ba la tentin do ko le yatin akata wonyama wato alim be nga kenno do ku laluti nga kenno do ku lalu ma ko ilati ali nga katan nu ngam fango bondinu do ku baliya kon ngam fango bondinu nyim fuwariya min fango nga dada fata figo be dawda sabon tolmu fuwaro le minne bali fuwariya ndila fuwariya mi ya lon ko i fango le wo fuwariya dai fango ite bola no wo fuwariya kon e ka fo mi economic la karo al faqr al muqanna fuwariya mi ya lon ko e bulon lay nyaato e ka fo gontem fuwaro sanjo be kala banko be larin banko be je abe topotorin kurin hani e daji o fay fango se falingi e ko be fuwariya re andu momi bota fuwariya re wala momi ya lon ko abe sabatirin bun kono andon ake domoro sotono afama ya nyama andon akala silifano duno akatamano akabulano motor kono akabulano kulintira kono wo mari bota nyin dunia fuwariya kono bari ala la karola monena bika bo fuwariya to woto wala na ala ka fonye ko antumul fuqara'u ila Allah antum fuwaro tikata ala kan wallahu ala dum huwa al-ghaniyyul hamid atelmu fanka mansoti amutentu mansoti woto alinga koni no nga bon nu nyinsi nola nga hakilo tamandino nga ya maro no manno ya maro mi yalon ko anomo be kala ninna dimbayal mu me be kayro leti ninna mu alama be ma bela jari first of mela ma karo tili folola mela dan na fodo kulalo ala se yiri wa keye ala se ma ya badila ay dinni mal bondi bala ay hakil betol ti kono andum ayeke misali nyimati adama din kanke mu mebe nyinna mu albadi masidi ali jani mbari kontonna wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.